speech pek si loin consultation in kanmah kan rel khawm ding i, cun leadership thu kan ti tikah nan theih lomi kha kan rel ding ka zum lem lo. Asinain kan theih ciami kha ziangtin ha effective zetin kan nunpi ding, kan community, society, pumpak innsang nunnak ah kan ti a si ding. Himi cate kan print mi kha nan ngah ṭheh maw ka thei lo. Himi ah agenda topic kha panga kan nei. Cumi kha group in kan ṭhen ding i, a group ah discussion in kan tuah ding i, cumi a group ah khan tu hi nazi 12 le khuai zikte si, nai 11 le khuai zikte si, nai 12 le khuai ah kei kha hmun dang ka feh sal tu i, tuzan lam mino pawl leadership retreat kan nei, nai 1 in 7 tiang Marriott Hotel ah, hitawk hna cu kei in ta tam deuh men thei. Cucu mino pawl leadership program kan nei ka feh tu i, cun ah ka lo tlansan ve ding, zan lam cu ka lo tel man lo ding ti kha ka lo sim hmai si duh. Cun, phone number cu tlun ka rin te mai ngai men. A poi lo, poi lo, ka ngan sal ve. Kan chairman pa fel le lutuk i. Kan ngan set kan siar thiam lo si ding si. Cun, Kohhran sung hi hita hin kan thlen tikah buainak tete kan nei cio i, a ṭul lo pin phurit ah kan cang ṭheu i, cun ah i khuitawk kohhran ah ziang doctrine kan nei, ziang vekin pawlkomnak kan nei kha si len, a thupi mi cu kan nunnak ah a ṭha bik rah suak thei ding kha a si. Kanmah pumpak innsang, community, society le American government hnenah seh, community, society khalah cumi kha kan suakter ding kha zumtu pawl nunnak ah a thupi mi si. Cun ah hitawk ah topic panga kan neimi ah, hmaisabik cu church leadership structure ah hin church government kan ti kha lam zawng cu kohhran dindan tampi um i, cumi lakah perfect timi hi a um lo. A um kha si le kan thei lo. Pathian lam ah cun um ding le minung lam in cu government system pawl kha kan simmi um i, cumi sin, cumi ah khan kan rel khawm ding group pakhat in, cumi ah ziangtin ha nanmah nan hmang i timi kha kan ruat khawm ding. Cun new challenges in America, tui America ram ah ziang harsa kan ton tharmi um ta, cun ah tui abortion issue, nau thlak ti vek pawl, cun mino pawl gang activity ti vek pawl kohhran ah kan tong cio, social work hi hitawk ah hin kan nei, Kawlram ah kan nei dah lomi si ta, cun ah, hinah kei tla pastor ka ṭuan tikah hrekkhat cu computer a siat ta len ko ṭheu i ti. Cun tidai pai a siat ta len hrekkhat cun ko ṭheu i. Ka capo hmai ṭheu i, Kawlram ah teh nan fawk a suak le pastor pa man nan ko ṭheu ka ti. Hinah cun khati vekin pastor pawl khan kan deal ṭheh tikah, ziangtin ha ṭha bik in himi hi kanmah kha misunderstanding um loin the best effective in ziangtin resource kan hmang thiam ding timi kha kan ruat khawm ding. Cun pathumnak cun the role of church in community. Himi hi tu Indianapolis hi committee tui kan chair president pa nan tawite sim te. Indianapolis hi committee hi a rak dinnak rei zo, 2002 lai rak ding zo si nain a cak thei lo. Cutikah kohhran base in kan ding lo si len, lamzin dang kan nei lo tuk si. Cun ah cun kohhran base in kan ding, cuih sin a lenglam ah kohhran he tel lo tlan tel thei lo tinak si lo. Khami ah compromise kan tuah, a hrekkhat in kohhran base a duh lomi mi, a hrekkhat duhmi um. Cutikah compromise kan tuah i cuih sin structure kan remsal mi si. Cun ah tuni tiang Pathian in thluasuah in pek i example model kan si ding ti kha thla kan rak cam i si, Indianapolis ah Laimi hmun din tiang ra khawm i lakhan. Cun ah tu tiang Pathian thluasuah in pek i community in tampi a si lo hmanah ziang maw cin, community kan minung pawl harsatnak kha in bawm sak i in phisin sak piaknak kha. Cun a palinak ah cun Leading the New Chin Generation timi hi kan nu le kan pa pawl cu 90 to 95% in tlawng kai lo lawnglawng kan si America ram ah. Kan kai hmanah primary kai lomi kan si tikah elementary school sin America ram ah kan kai lo i an nunphung kan thei lo, an ṭong kan thei lo i cutikah kan fale pawl hi kanmah kan zirh thei lomi tam tuk um. Cutikah a new generation pawl kha kan nih ziangtin kan focus ding i ziangtin kan zirh ding, ziangtin kohhran in ṭuanvo kan lak ding hi nasa kan ruah khawm a ṭul i cumi kha tu tahṭhimnak tuisun ah Ally Ministry ah hotu pa U Sui Tla Rai anih hi youth focus ministry tuah reutu an si. Cutikah amah tlan sharing in nei thei ding, cumi ah amah group sungah particular in tel dingah kan lo dil ding i, himi number 4 group ti telnak khan. Cutikah America ram ah tu i Christianity Today in siseh, cun research pawl in an simmi cu 70 to 80% high school an thleh tikah young generation pawl hi biakinn an thleng nawn lo ti si. American mipi pawl ṭahnak aw cu kohhran pawl, nu le pa ṭahnak cu an fale pawl biakinn an thleng nawn lo. Biakinn tampi khi feh uhla nu le pa kum 60 tlun, kum 50 tlun lam lawng a si thlang ding. Cutikah fail ministry, youth ministry kha an fail tikah mino thleng nawn lo. Cuvek cekci kha tu kan fale pawl dinhmun ah kan thleng thei. Tui hitawk ah Kawlram i suak ce tum ce cu nang va sisehla, hitawk ah elementary school i kaimi pawl in kan Laimi church in an hung tum tikah nuam zetin an um thei ding maw? Tuihsun ah kan siangpahrang a sim zomi church survival thu khalah a pehtlai toto i, kan young generation kha kan kohhran sungah Pathian biak ah lungawi nuam diriam zetin an gift an talent pawl hmang thei dinhmun in an si lo le kan hlawk ding ti kha American kan si thotho ding. Danglamnak kan nei cuang lo, the same fate dinhmun kha kan ton ding si. Cun ahcun ziangtin himi hi ziang hmanrua kan nei, ziang kan tuah theimi kohhran ziang ti kan kar ṭul. Tahṭhimnak ah hrekkhat cun tui worship hall an ti, American pawl khan an nei. Generation kanmah lawng si lo maw? Laitlang i rami lawng, Kawlram i rami lawng si loin American khan civilization, culture a thleng tuk tikah tu hi ziang cang ti le kohhran hrekkhat ahcun hinah traditional church um i, service um hinah contemporary service in service pahnih hman kohhran pakhat ah an tuah ṭheu biakinn pakhat sungah. Cuti kan i mino pawl, kan i nu le pa pawl in ta mino pawl a duhmi an music ngaimi pawl khi ngai harsa kan ti ṭheu. Cun mino pawl in kan i traditional hla pawl kha ngai harsa an ti, an sak, an ṭhu thei nawn lo ṭheu. Cumi lakah kan i te in kan address in kan focus in kan bet kan phisin ding timi kha kan ruat khawm ding. Cun a panganak ahcun The Future of the Chin Minister Fellowship Indianapolis hi tuisun organize tu hi himi pawl kom kherkher kan tinak si lo i, Indianapolis Laimi churches pawl in ziang tuah tlang kan duh, what we can do together as a Christian community. For example, cuti siangbawipa ti ven kohhran tam tukmi tla hi zomkhawm awk te, one issue si maw? Asilole kohhran local church congregation dangdang kan um nain, what we can do together, building up a social force maw? Thazaang kan build i, cuticun kan biaknak common problem kha, common interest, common concern kha ziangtin ah kan ṭuan tlang thei ding timi kha tuisun ah group pakhat in in ruatsak ding i, cuihsin hitawk ah kan rel khawm. Cun agenda topic panga kan nei i, cumi kha group tinte ah pastor pawl kha tel thluh thotho sehla. Cun a bik special request tumi cu Pu Sui kha group palinak ah in telpi ding i. Cun kan committee president pa kha ngam upa ceu. Cungti ani kam sehla, the role of church in community timi kha sim sehla a ṭha nan. Cun New Challenges in America ti kha Pu Piang te kha lo request tumi cu hinan, tadimah health department nan tuah tikah abortion issue pawl, youth issue, social issue pawl kha tampi kha tawh in telpi thei le a dum zet ding. Cun ah himi group panga kan ṭhen ding. Cun cumi kan thawk hlan ah group kan ṭhen ah tawite minute pakhat kan i te ka sim dingmi cu Laitlang ihsi kan Kawlram ihsi rami lawnglawng kan si, nu le pa cu kan zate hitawk ah a suakmi cu kan um lo ding. Cutikah Laitlang i kan duhmi tampi nuam kan timi kha kan tanta ṭulmi um hrim timi cu kan zate kan pom thei cu thupi si. Kan pom lo i kan tanta lo i thleng awk kan duh lo si le cu tampi kan sungsawn dingmi cu kan fale mino pawl kan sung ding tinak si. Cun ah a har zet nain a ṭha kan timi Laitlang kan ti dan Falam ah Hakha, Kalaymyo ah kan tuah kel, kan hmanmi pawl, kan rak nuam zetmi, kan thinlung nuam zetmi pawl kha tampi cu kan tlansan ṭulmi um. Asinain core issue kan ti fundamental principle, kan belief kha kan zumnak kan tlansan ding a ṭul lo. Cun kan tuah dan, worship style, kan tlanlen dan le kan nundan tam cu kan thleng ṭul hrim timi kha kan zate kan theih ding kha ka duh. Cun himi a thupimi cu kan leadership kan ti tikah kan i citawk tu sun a suakmi cu kohhran sungah ṭuanvo nei lawnglawng kan si, pastor kan si le, nu pu, mino upa kan si khalen kanmah hrang si nawn lo i kan hruaimi minung pawl kha the best a sang bik potential thlen thei ding kha cumi cu thupimi si. Kanmah ziangtluk kan lungawi, kan nuam, kan generous, kan biak, kan ziangtluk kan nuam, hla kan sak, kan phur timi hna kan mipi pawl, kan hruaimi minung pawl kha an ṭhangso maw timi lawng kha kan target mi sawn si. Cun ahcun tuisun ah hin a suakmi pawl in kanmah interest mi hnakin ziangtin ha kan mipi pawl kan hruaimi kha number one, thlarau lamah Pathian thawn pawlkomawknak ah a cak bik rawngbawltu ṭha Pathian a kawh vek le tumtah le sersiam vek hi mipi tleng a suak thei ding. Number two ah, kanmah te ziangtin ha resource Pathian in pekmi, talent ṭhaṭha in pekmi le quality in pekmi pawl ziangtin ha Pathian rawngbawlnak ah kan hmang thei. Number three, Pathian zumtu pakhat in, zumtu ṭha pakhat in local community ah, society ah, American government ah siseh, Indianapolis local government ah siseh, society community ah hin kha kanmah pawl kha efficient citizen, zohṭhim tlak leitlun peng kan si thei ding timi kha cumi pawl hi nitin ti kan ruat khawm ding a si. Kanmah kan nuam le nuam lo cu zumtu pawl hrangah kan ruat ding hmanh a si nawn. Tiah Jesuh Khrih timi cu amai duhnak a tan ta i thlun lo tu cu dungthlun tlak si nawn lo ti. Amai interest, amai hobby kha tan ta i keimai interest, keimai duhmi hrangah a nung ding tinak a si. Cunah, tuisun ah thil dang tampi keimai lecture pek ding si loin, discussion kan tuah ding nan ti ve. Tuisun ah nasa te kan ruat khawm dingmi cu, how do we serve them? Ziangtin kan mipi kan rian ding. Bawipa Pathian rian in kan mipi ziangtin kan rian ding. Innsungsang, individual pumpak ah siseh, church ah siseh, community society ah kanmah kha rian ṭha ziangtin kan si ding. Ziangmi bik in kan hruai dingah kan mipi kha the best potential, the top potential kan thleng thei ding, maximum potential an thleng thei ding. A ṭha bik, a hlawhtling bik, pumpak ah innsang as a community, as a church, as a community, a Christian community, as a people in American society ah ziangtin kan nung thei ding timi kha tuisun kan ruat khawm ding kha kan lo sawm duhmi a si. Asile group kan ṭhen ding i tu cu group nga a si ruang, one, two, three, four, five tiang lawng kan siar ding i a hmaisa pastor pawl kha khawm kan tuah in pei. Nan tel phah thei kem, Steven, seven, nan tel phah kem? Okay, tel lem lo ding ti. Pastor Pahel Mission pastor kha one kan siar in pei. Okay. Pastor hmaisa bik ah just one ding. Pastor Lama. Pastor pawl in din sak ding si le. Sazu te ten tel ve ma. Thiam lo le. Okay. Okay. Pastor si nu ding thlu mai. Okay, minung pa sala cu. Samang sin one te, samang sin one, number two, number three, number four, number five, then one, two. Yeah? So about one, so you got number two. Yeah, number two. Caan tampi um si ding. Asinain khami lenglam ah kan zate Khrih pumkhat kan si tiah kan ton awk khawm tiah relationship kan build up ding kha tuisun ah kan target tumpi pakhat ti kha hmaizarh ka sim duh. Asile cun limited time sungah thu a key point kha kan theihter duhmi hnenah sim thiam ding khal kha thil thupi tukmi si lo. Kawhhran hruaitu pawl in kawhhran hrekkhat cu thuthan tla secretary tla nan hnuai ni ding i a sau tuk ti ka tla um ṭheu tiah. Cutikah tuisun khal ah group in nan aiawhtu in thu nan sim tikah a short point, a key te kha nan sim theihter duhmi hnenah an theih thei ding kha group leader pawl kan lo request duhmi si. Cun group pakhat ah 5 minute caan kan hmang ding, group panga kan 25 minutes si. Presenter in 3 minutes sungah na case kha present thei tum awla 2 minute kha question and answer thu kan lo sut ding in sannak kan nei ve cu. Group pakhat ah limited time si, himi group discussion nai 3 sung kan schedule mi si nain, kan siangbawipa khual tlawng ding i cu mi kha pakhat si, nizan lam um thei nawn lo, kei kha, cule tuisun zing lam i Sia Thau, Dr. Thau kha a si nain mah a lit tu ding kha ni le khual a tlawng lala tiah kan ruah lo pi kha schedule kan sik sawi tikah khan theithiam tak kan lo dil lum i si. Nanmah ṭha nan ti sila hmailam ah saupi caan kan lak vivo ding i nanmah nan thu thu si. Asile a hmaisabik ah group pakhatnak kan dil pei mai kan kha. Group pakhatnak hi kohhran sungah pastor maw, thunei bik tla an ti ṭheu i ṭong voi lo tla si men thei maw? Committee maw, cuihsin Presbytery system maw, Episcopalian system maw, asilole local congregation system maw kan hmang timi a bang aw lo cumi ah hin thu el awknak a um ṭheu nain perfect timi khui hmat kha kan thei ban lo i kan theimi cio ṭha bik te kan hmang i cumi kha nanmah nan rualrelmi in sim ding kan lo sawm pei group pakhatnak. Cun pakhat group, at least a simtu pa cu hmailam ah ding sal a ding. Lungawi, zapi te pat tak lo ve. Group pakhat sungah member kan nih hi minung 13 kan rak um i, kawhhran pawl kan zoh khawm, kawhhran 11 kan rak um. Cutikah kawhhran 11 pa ih zoh kan si. Cun kan zoh khawmmi kha kan nih khai tawk i mi khun kha one, two, three, four, five par ihsin kha kan zoh tikah malte kai lo bang kha le in rak ngaithiam la. Number pakhatnak cu what are the common leadership problem ti kha si. Cumi problem ihsin kan zoh khawm tikah kan member sungah hin ṭong bang aw lomi hrekkhat kan rak um lai. Ṭong bang aw lomi um khawm kan si tikah ṭong bang awk lo ruang i harsatnak kan tonmi a um. Cule B-nak ahcun USA thlen hlan ah khan Kawlram um lai ah khan leadership role sungah, leadership sungah ṭuanvo a nei. Asinain USA thlen tikah cuih leadership a ṭuan leh lo tikah khan USA ahcun leadership a ṭuantu pawl ṭanpitu sawn si loin leadership a ṭuantu pawl kha against le support tu lo kan um e timi harsatnak Kawlram sung kan tong e ti si. Cun pathumnak ahcun leadership thawn pehpar in kan kawhhran cio ah hin training ti bangtuk zirkhawmnak hi kan neih a mal zet lai tiah. Cun question pahnihnak ta cu who is timi thawn pehpar ihsin cun phun thum kan rak um. A tam bik cu committee ihsin leadership mi kawhhran kan si, committee thurelcatnak thawn. Cun pahnihnak ahcun Pathian thu thlarau lei ahcun pastor in ṭuanvo a lak. Cun pathumnak ahcun hruaitu lam in siseh, leadership lam in siseh, cun kan kaihhruai lam bang in siseh, kan perfect hrih lo cio. A sinpi lo maw? A sinpi in kan fehmi a rak um lai, leadership kha. Cun leadership dan maw, kan kaihhruai awk dan kha hi a sinpi kan um lai e. Cun question pathumnak ahcun, what are the different kind timi ahcun kannih cu general, sungphet general thurelcatnak thawn kawhhran hi kan rak feh tlang bik ti si. Cun palinak ahcun, what kind of local church government timi kan zoh tikah cun, pakhat kan bang aw lo, kan rak cio ti khan hi pakhat hi kan rak ngan i, cule netabik ta kha cu thlacamnak in kaihhruainak ahcun Thlarau Thianghlim kaihhruainak in tiah kan kawhhran cu Thlarau Thianghlim kaihhruainak thla kan cam tikah cun Thlarau Thianghlim kaihhruainak sungah kan um e ti hi kan relkhawmtu pawl in kan thunetnak a si. A bil lo pang le in ngaithiam tuk ha. Ding ṭual a thu kan lo sut ding. Na ti ṭha nasa kan lo ai. Minute 2 le hrek ah na ṭheh thei ding. Minute 2 le hrek thu kan lo sut ding. A sut duhmi pawl lo sut sa. Church leadership nan kawhhran sungah ziang ha buainak nan neihmi, a sil buainak ti lo hmanah harsatnak, sil lo tuhnak ṭhanso nan duhmi, ziang ti kha nan duhmi um. Tung lam ah mic dang kan nei. Hi an group hi mipi lam nanmah kan sut ding a. Kei ka sut duhmi cu number 3 nak khan general decision in kan feh ti tikah khan maw? Khami general decision in kan feh tikah, sasa ziang vek si a ta chet kan nei, ziang vek si a nei chet kan nei timi kha pakhatnak si sehla. Kawhhran ah hin pastor hi tuukhal a si vekin maw, kawhhran ih ṭulnak le theinak kha a thei bik si. Khami general in kan feh tikah khami kha hmuh thiam lonak ti vek kha um maw timi kha mah khami te kha ka lo sut duh ngawi. Kan hotu siapa khan phi le, tha bik kei kha ngan tu ka si. Siamang, si tam maw? Siapa. General decision kan timi ah khan pastor pawl, pastor tla kha add thotho mu. Kama kan chiat tinak si lo. Tu a pa bang ko. Kan chim dingmi si. Cule, thank. Tampi lunglawmhnak ka nei. General timi thunei ti kha hal ka van timh ve mi si, a van i khat deuh lo. Tlawmpal te hal ka duhmi cu hi si. Tahchunhnak ah, kanmah vial hi Khrihfabu pakhat kan si hnga. Visionary a ngei ngaimi, vision a hmu ko ngai, thil a thei ngaimi minung kha pakhat pahnih hna nan um hnga. A dang kha thil thei lo lawngte kan si hnga. Le kha hna nih khan hmailei ah future next 50 years ah kum 100 ah cutin, cuticun kan kal lai, cutin kar kan hlang lai hi kan vision si, America lam ti ding tihin si, tin, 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 tin si, tin thu dir a si tiah nan kan ruahpi dah, nan kan tuakpi. Mipi nih kan duh lo tiah kan zapi tein kan kut vo kan thlir i nan sung. Kha, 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 a dikmi, a hmaanmi kal ning a si thlu lai maw? Cucaah mipi vote paoh i, mipi general paoh i an hnatlak ti kan kal pengmi zong he a caan caan ahcun a dikmi thil a si hme maw ti khi ka ruat pah. Ka lawm. Kan nu ai sile group one pawl kan za kan beng pei. Comment tawite ka pek duhmi cu himi church leadership hi America ram kan um tikah tui American pawl kan hman cu consultant an ti. Lenglam mi khi consultant expert pawl an sawm ṭheu. Tahṭhimnak America ram tampi min lar cu John Maxwell ti vek tu minung tampi company khal in an hmang, church khal in an hmang. Cun ah ziangtin tu hna kan ṭhangso ding timi hi, training hi kan i kan church la si ko, upa pawl hi training kan harsa zet ti, kan paih lo cu kan ti pei maw? Ziang kan kai lem lo. Cun ah Laitlang ah dinhmun thar kan si tikah kan leadership kha ṭhangso vivo ṭul tikah kum tinte a si lo cu a mal bik voi ziang cu leadership training kan neih ṭha kan ti tikah practically nitin kan church kan feh dan ding timi hi, hi khua hi ram i thil a ṭha ṭhangso mi kha ziangtin kan feh thei ding timi cu, khat khat kan zir awk tawn i, tahṭhimnak kan i FBCI le kan i tla joint leadership training vek tla kan tuah i ti. Cun tu vekin hmailam ah cun himi lawng, leadership lawng khal in nikhat sung ti vek training nei sila kan zaten tampi kan issue kha kan ṭhahnempi ding ti kha zumnak kan nei. Cun ah tuisun cu sample kan ti men ding, sample vekin kan relmi si, a issue hi tampi kan nei ruang tampi kan feh ve ding maw sile. Group pahnihnak kan sawm pei sile. Caan in pekmi kha tawi deuh i group one kha cun tong lo hi kan i kan tong lo hi man fawn lo i nan tam sawn cu kan run rel ve ko i, i a hmaisa ah khan American ram i Chin zumtu pawl harsat kan tonmi timi kha a si i number one ah khan Khrihfa mibur pumkhawmmi in kawhhran ah kan ton dah lomi American ram i lawng i kan tonmi pawl ziangvek issue a si timi kha a si i, i kha cu kan zate in church tinkim i kan tonmi si ko ding i, i Kawlram i hi tawk kan rat tikah kan background a phunphun in kan ra i kawhhran pakhat ah hin a tum maw tet khal a si le denomination kha a mal bik pathum pali um lo, um lo. Cuvekin kannih tla hi denomination hi 12 lai kan si. Cutivek kha background phunphun in rami kha a real issue rori kha si. Cun kan ruahnak tla Kawlram i si in, a general i si in kan sim si le Kawlram i kan rak kenmi ruahnak le Malaysia i kan sermi ruahnak le hitawk ruang third generation gap kan ti i, ti in kan ti i, ziang a si ti le cu Kawlram sung, Kawlram i si a suak ciami nu le pa kannih pawl Malaysia kan thlen tik khalah, America kan thlen tik khalah a danglam tuk lem lo. Asinain Kawlram i suak cia nain kan fale pawl kum 3, kum 4, kum 5, kum 5 kim deuh lo pawl kha Malaysia kan hruai. Kan hruai tikah Malaysia an ṭhang lian. Cutikah Malaysia i ṭhanglian pawl kha kum 12, kum 13 an kim man. Khami pawl khan Malaysia i culture malte le Laimi khi tawk kan va um tlang tikah khami pahnih generation kha an ken. Cun America an ra, tehkhinnak a tui phun 9 phun 10 kan neihmi high school pawl kha kha pawl an si. Hi tawkah an rat tikah Mirang ṭawng an zir i an thiam ngaingai lo. An theih, an survive, asinain Mirang vekin an thiam lo. Tu kan fale pawl kha, khami pawl i thinlung le Malaysia in suak asinain America i ṭhanglian pawl, kan fale pawl. Cusi kha hitawk i a suakmi kan fale pawl thawn an thinlung put kha a bang aw. America an suak bangin American i suak pawl thawi bang kan si. Curuangah kan Kawhhran i kan issue bikmi kha kan fale pawl kha le kanmah karlak ah khan minung phun thum kan um, ruahnak phun thum a tlangpi. Khami kha a big issue a si leh ding hmailam ah. Cumi pawl kha nu le pa in hitawk ah kan hun pe a si le cu number 2 nak ah, 3 nak ah worship world ah khan i effect a um ding. Ziang ruangah ti le cu i a hrekkhat in Kawlram i kan worship dan kha kan rak keng i kha kha nuam kan ti. Asinain Malaysia pawl i si suak i ṭhanglian i hitawk i um pawl in an duhdan dangte. Cuih si in hitawk i ṭhanglian, America i ṭhanglian, nauhak si ṭhanglian pawl, a suak pawl in an worship duhdan kha a dang ding. Khami a big issue kha tuihnu kum 5, kum 10, a mal bik kum 5 ihsin kum 10, kum 15 karlak ah cun khami kha kan ton teh ding tengteng a si Kawhhran sungah timi kha ka run sim duh. Cuih si in a dang kha kan vun feh zang ding abortion ni. Abortion kha kan Laimi lak khalah tampi um. I cumi cu ziang ruangah um ti le cu Fala tlangval high school i nau an pai tikah pasal neih an cu deuh lo, laklawh lo. Cutikah khan i counseling hnenah va feh loin kanmah pastor pawl ṭha te counseling feh loin doctor pawl in hnenah an va feh tikah doctor pawl cun annih an ruahnak ah cun hlon mei ding, ziate cu 2 month a kim lo le cu abortion thei si ti vek pawl kha a cian an rak pek tikah annih kha kan sualnak hupphentu an si tikah kan lungawi, kan hlon mei. Khami pawl kha ziang ruangah cause ti le cu nu le pa neglect mi tampi um, overtime kan ṭuan tuk, cuih si in second shift hi kan duh tuk. Nu le pa hin a cang thei a si le cu first shift hi kan hril ding. Innsungsang hrang i a buai tuk lo ding a si ahcun a hrekkhat cu kan thawh paih lo ruangah maw, kha kha menmen hmang kan ti nain kan innsungsang ah a cause ngaingai. Zan lamah kan fale tlawng an ra tlung tikah nu le pa kan um nawn lo, kilkhawitu um nawn lo. Khami kha a big issue rori si timi kha tawiten cule discussion ding um le kan discussion le sa kei ti. Cun number 2, i pahnihnak kha mipi nitin ṭul hai maw pawmi social work hi pastor lawng in ṭuan ding a si. I a issue pakhat cu ziang a si ti le cu Kawhhran upa pawl in bawm theitu an si ko nain annih kha full time job an nei tikah sun hna an ṭuan lai ah khan kha kha an tuah ngaingai thei lo. Cun an tuah theimi cu tampi um ve ko, casiar sak ti vek, bang ti vek pawl kha, khami pawl kha a um ko nain kan harsat tonmi kha a bang awk lo cio lo tikah pastor khal in ṭuan ve phah ko seh. Cun mipi khal in, kawhhran upa khal in a tuah thei thei in bawm a ton sehla, cuih si in hmun khat te minung kan tam si le cu bawm a tontu kan tam ding ti kha kan find out mi si. Lungawi. Lungawi. America harsatnak kan tonmi pawl hi kawhhran pakhat lawng si lo i kan zaten kan tong ṭheh. Social work a bikah cuih sin nauhak new generation, generation kha tu in si pen Malaysia generation kan ti ding, kitawk ah ṭhanglianmi le hitawk i ṭhanglianmi le Kawlram cu nauhak kan i nu le pa hna a buai sawn cu nauhak an si. Kei ka fa hi tawk primary elementary in kai tikah cun Pu Piangte te kan fale pawl cun Saci ka fale pawl ti vek khi. Nauhak mizia khi rak bang aw lo. Cutikah hi upa i thlengmi pawl thawn an tlumpi thawn pawl kong a thei nawn lo tikah khi vek tete kan church in napi kan address hi. Cuih si hi tawkah a boss in tla hi tui sangah tui Pu Piangte nupi tla khin kan nung tla a simi. Hi tawk i nau thlaknak ah Laimi pawl hi kum kim lo kum no tete ti minung tam tuk nau an thla ti si. Himi tla hi issue nu le pa kawhhran in nasa ten training kan pek i purity kan ti ding, fala thianghlimnak tin dan vek tla kan zir i, kawhhran sungah moral issue, social issue, in generation issue pawl kha kan address a ṭul tuk timi hi awareness fangfang tuisun a solution zianghman kan lo pe thei lo i kan neih tlangnak ding kha kan duhmi ah tuisun discussion tawite kan tuahnak a si. Cun a hmailam ah ziangtin ha expert deuhmi pawl kan ron ding i himi piahnak common problem pawl hi ziangtin ha kan ṭuan tlang theimi um, cun local church ziang kan tuah ṭha timi tete kha hmailam ah hmalak te kan tum vivo ding i kan caan tlan vivo ruangah cu group Pu Lal Sui kha suak zo maw? A suak zo te. A suak sile cun i khat present ding a nei nain. Tu cu pathumnak kha group pathumnak kan sawm ding in the role of church in community kan present kha kan sawm ve. Lungawi tuisun ah i kan relmi kha the role of church and community ti kha si. Si, a hmasa in church ti le community kan ti tikah hi a dangdang ti kha cu kan thei cia i, cule tui kan sim duhmi kha cu church in community ah ziangti vekin a va tel ve thei ti kha si i, a community tu kha a bang rep lo i, tahṭhimnak bangah kan i Kawlram i kan um lai i church a va telnak ding community kha cu pungsan dangpi si i, Rengkun lam Kawl lak i kan um tikah community kan von ti tikah khan kha kha annih kha an mindset thawn cun an thil tuah dan thawn a dang zet lala i, tuisun i discuss kan tuah bikmi cu hi kan thlennak Indianapolis a si ruangah Indianapolis i community ah church in ziangti vekin kan tel ve ding ti kha si ti kha universal application si deuh loin i tui kan khua deuh nawn kan rel ti kha run sim ka duh i, a pahnihnak ah church le community timi khi lunglung rori a dangmi a si. An dannak cu church ah cun doctrine kan nei i community in doctrine a nei ve lo. Church cun boundary a kan a tan kan nei i community cun a kan a tan a nei ve lo. Tahṭhimnak bangah church ah cun kanmahte kan church a si ruangah kan code kha enforce kan tuah thei, kan law kha kan tuah thei, kan church sungah gay marriage kan duh lo kan ti tikah a ngah ko, amah lawngte community ah cun kan tuah thei ve nawn thawng lo. Cumi tete kha cu a danglamnak a si i, church cu a close i, sangka kharmi bangtuk a si i, zate hrang i onmi a si lo. Kan church i kan fehpimi le kan dinpimi in pom theitu an lut thei i, cu lo an lut thei ve lo. Community le thawng cu open a si i, duhduh tel theinak a si. Cumi a si tikah church in community ah ziangti vekin involvement kan va nei thei timi kha negative impact le positive impact ti lam khan kan discuss tuk lem lo i, kan tuah theimi pawl khi a tam zet ko. Tahṭhimnak bangah tu tilian ti vek maw, community a cangvaihnak ah donation tam zetzet kan pe. Siatni, ṭhatni ti vek ah kha kan tel ve thei. Cangvaihnak kan ti a zaten a huap ding. Tahṭhimnak bangah i community in cangvaihnak phunphun a neihnak ah kan tel ve ding. Tui kan ti vekin, in sawm vekin, tui TB natnak awareness maw, kha vek tla kha tel thei kan si. Kha kan tel men lawng si loin, kan church khalah khami kha kan keng lut ve thei. Thlacamsak ti vek maw, cun a phunphun i thawnginn i va ve maw, community a zaten kan tel thluh thei, tam zet cu si ko. A zaten kha ron sim a theih lo i, cun pakhat thupi pakhat i kan neihmi, kan discuss mi cu kawhhran church hin American politics ah ziangti vek tiang a tel ve thei ti kha kan von rel i, thil thupi tuk a si kan thei himi hi. Ziang ruangah ti a si le, nainganzi party kan ti tikah fehpimi an nei i, kannih cu church base kan si ruangah, kan nainganzi tama pawl, kan nainganzi party pawl kha kanmah thawn i a nai bikmi kha cu kan church sungah tha pe in an feh dan le an ti dan tla kha simin, Me pe thei kan um khal a si le, annih feh dan cu cuvek kha vek a si, annih cu cuvek an si, kannih thawi na zomi le kannih thawi kan duhmi cu himi party an si tiin, church leader in maw, pastor in maw, kawhhran a lenglam ah politic i a tel ciamco lo khal si le, church sungah cun khami te cu tuah tengteng sehla a mawi tiin kan ruat. Tahṭhimnak bangah i Republican ti le Democratic ti vek le kan von ti a si ahcun, kan i Christian i feh dan kha cu Republican a si ringawt mai i khavek ta kha tha pek thiam sehla ta cu thil ṭha a si tiin kan rel. Lungawi. Lungawi. Asile caan kan neih lo ruangah discussion kan nawn lo ve ding, tampi kan lungawi maw? Tawite in comment kan pek duhmi cu hi, Laimi pawl hi Khrihfa kan cang hlanah society ah homeless um lo, government um lo, company um lo, foreign aid um lo i mahte society ah dingmi kan si. Nursing home um lo, homeless um lo, bed trawng sa lamzin par um lo. Lamzin hmuahhmuah volunteer hnaṭuan thluhmi si, tidai kan tuahmi khi volunteer kan ṭuan thluhmi si. Asinan tu generation cu kanmah history kha, kan community kanmah ṭuanvo kan la nawn lo, tu generation pawl hi. Cunah cu mino pawl kan ti ṭheu, kan pu kan pa pawl le nang lo hmuhsal Laimi na si lo, na ti ding ka ti. Ziang Lai ṭong ka ṭong, Lai thawn ka hruh si, nan nundan kha Laimi vek sa. Laimi timi cun amah a miphun, a community, society hrangah a innsang ṭuanvo latu kha Laimi si kan ti. Cun America ram ah hin a thupi zet cu volunteerism timi tla hi tu, American mi volunteer, American ziang society a cak timi hi hrekkhat cun a cozah ṭha tuk tiah kan ruat men thei a si lo. A foundation cu a mipi pawl a si. A mipi pawl nih volunteer hna an ṭuan ti le, a mipi pawl nih volunteer contribution timi hours nazi volunteer hna an ṭuanmi tangka an pekmi American department pasarih, tumpi pasarih i contribution hna a tum sawn ti si. Cutluk in hna an ṭuan i kan i Laimi pawl in teh community hrangah ziang kan ṭuan ve ding. Sinah cun himi community kan society, tu Chin community lawng kan timi si lo, American community siseh, kanmah hi example, the light of the world kan si ding kha a thupi mi si. Cun vote thu ah 2008 ah 13 million vote ah pawl an vote lo i, cumi lakah Evangelical Christian pawl 7 to 8 million pawl an vote lo. Cutikah an duh lomi kha tuah hin lal president a rung thlen tikah cun mangpangza an hai an umnak kha tam Christian an cannak si tiah Evangelical hrekkhat ca an nganmi si. Cun a zumtu tawk a si tian hmuah cun vote kan thlak tu. Pathian thu vek i ram a uktu ding bik tiah the lesser evil an ti, perfect politician kan hmu lo ding nain a sual nep deuh kha kan vote dingmi si. Pathian thu ai nai deuhmi maw? Cuihsin hitawk ah a thianghlim lomi cu pulpit par party campaign kan tuah le thianghlim lo. Individual hrangah campaign kan tuah le thianghlim lo. Illegal si khami pawl kha. Sinan a principle kha kan sim thei, zovek zovek kan tuah ding timi kan tuah theimi si. Cun kanmah Laimi dinhmun ah kan pupa san lai ah, hnen um, ti Latvia trawngsa an um lo i, homeless an um lo i, nursing home an um lo in, Laimi society rirai bia Christian an cang hna rak si. America ram kan thlen i Laimi pawl homeless an um sila cu, it's a shame, kan pupa pawl in hmai cun metok in thei dingmi kan si. Cunah cun Laimi parah drugs addict, trawngsa le homeless nu le pa, nursing home tiang ah hitawk ram ziang kan ṭha kan thei lo nain cumi kha kan tradition, kan pupa pawl in ken tuahmi seh, Bible principle in zirhmi kha kanmah community ziangtin kan bawm ding, kan din kan ding timi cu kan zaten ṭuanvo kan nei timi kha tawite kan lo highlight duhmi si. Cun Chin community tla kha tu kan dinmi khi tuah hna tampi an ṭuan kan thei loin nitin ten a zungah khan a fen in casiar sak ti vek le hnaṭuan siau sak ti vek pawl cun harsa cak khai khalah bawmbawinak tampi hna an ṭuan i cunah kawhhran in kan bawm ding kha a thupi zet. Cun kawhhran hrekkhat cu Australia tla ka feh tikah kawhhran upa cu community ah tel thei lo ti tla constitution an tuah an kawhhran in. Ti vek tiang kha si tikah khin kanmah kha khin positive contributor, the best example citizen, efficient citizen kan si ding kha tuihsun ah cun tawite cu comment kan pek thei tawk sila. Tampi kan lungawi, group li nak kan. Khami, kan politics pawl MFI ah contribution tuah thei dingin consultation kha nei cio sila timi kha pakhatnak si. Cun pahnihnak ah cun, what do you think FI should do timi ah khan cun, CMFI nih hin tu churches consultation lawng si loin, nubu, mino, cun Sunday school pawl kha consultation khami kha in nei sak sila timi kha khami kan hmuh. Cumi, khami kha si. Cun pastor directory kha nei sila, church cio ah khan nei thei sila, khami kha communication kha a ol ding timi kha, khami kha kan ruat. Cun a pathumnak ah ziang si, khimi common interest, how do you local church support CMFI timi ah khan khami kan ruatmi cu common language kha maw ti communication ding kha a ṭul zet timi kan hmu. I cu ruangah cun common language kha kan neih teng ding a ṭul, pakhat maw, pahnih maw, pathum maw, khami kha cu kan sim thei lo. Tu hi a thawknak si ruangah khami common language kan neih theinak ding cu tu vek i consultation le fellowship kha tampi kan nei a ṭul timi kha kannih group 3 kan hmuhmi si, ka lungawi zet. Indianapolis ah tu himi fellowship hi cu kan din salmi si. Hlan ah 2002, 3, 4, 5 ah kan rak thawk zo i, cumi cu church zapi tein si. Asinain khami kha minung kan tam vivo tikah kan tlin nawn lo i kan cawl. Neta cu minister fellowship in kan thawk sal. Cun ah cun nanmah pawl in nan duh si len ziang kan tuah tlang theimi timi kha hmailam ah kan awl tlang vivo ding i, tu cu paisa tla hi kan lian tuk maw ka thei lo i, kanmah minister pawl in 50 50 kan thawk khawm si thawkmi kan si. Cule thla thum voi khat thlacam tlanak kan nei. A host church in sin cawn do le do, do lo le do lo si men ti dai bek in, in lei sak le kan in, in lei lo le in lo kan si. Cuti te pawl kawmawknak nei kan si tikah i church leader pawl in anmah in tuah uh in timi kha cu pastor pawl in tuah ding kha kan duh zet, kan rel khawmnak ah maw. Cun hrekkhat in Laimi lakah an sim ṭheumi cu pastor pawl an rem aw lo pi an ti ṭheu. Cun ah pek ti kan piah hai ding nan ti. Kum hnih retreat kan feh zo. Retreat feh tla kan va sual ciamco nuam ngai. Presbyterian le Baptist ti ve kan ṭang i maw. Kan pawl kawm awk tikah kan nuam tuk. Laimi pawl a hua kan um lo. Disagreement lawng cu kan nei. We don't have to agree with everyone. We can still work together for common purpose and common good. Khami kha Jesuh Khrih pumkhat kan si timi kan fehmi si. Cun ah pastor pawl kha tuni tiangah ṭhatnak lamzin kan hawl tlang simi ahcun nanmah church leader pawl in support kha kan ṭul i nanmah cumi tuah nan timi kha kan tuah theimi tu kan chairman kan secretary note an rak la ding i youth concentration, women concentration ti ve a issue tete in khami khal kha hmailam ah nanmah i ṭha nan ti sile kan tuah theimi tampi um ding. Cun legal issue ah khalah hmailam ah kan tonmi tampi um thei. Tahṭhimnak same-sex marriage Supreme Court ruling thu thawn pek ban tla pastor pawl in kan rel i kan duh ah hrekkhat cu thlaphang tla an rak um i, cutikah kanmah local church ah cang thei cu lo le teh, ziang vek tiang ha fimkhur kan ṭul. Cumi ruangah khin tui Southern Baptist pawl i legal consultation ah khan ke tla ka feh ve. Cumi ah thupi mi cu pakhat ziang si ti le, kan constitution pawl kha kan fimkhur a ṭul. Constitution ah kan i cu Bible vek in zokhal in kawhhran hmuahhmuah in Bible vek zumtu kan si tiah kan ngan thluh ko. Cun khai Bible vek a si tiah san a neihtertu kha zo a si ti fiangte nan ngan ṭul. Nan member pakhat in Bible vek a si, same-sex marriage titu pawl khan Bible vek an pom thluh cu. Asinain atu fangah senior pastor, asilole a group of pastor, asilole deacon board in a simmi i Bible an lehlin vek i an pommi kha kan thlunmi a si tiah ca vek i detail legal content text nan ngan lo le khami kha hmailam buainak a suak thei. Lenglam in hnaihnok tu kan si. Cu sin hitawk ah property hi inn biak kan neihmi tax exempt si tikah public i hman duhnak um thei, lenglam khan lo dil thei. Cu tikah nan el tikah khakha biaknak tam thei zongah cu vek tete khalah kan property hmuahhmuah siseh timi hi kanmah zumnak vek i kan church i Bible kan lehlin dan vek cekci i a pomtu pawl an hmang thei ti tiang kha kan ngan thluh ṭha. Cuti kanmah te kan um thei. Cutikah Muslim pa i tawk a neonak rak tuah tum sila anih kha kan Pathian a biak lo ruangah anih a tuah thei lo cu si lo. Hindu pa kha kha. Cuvek thawn kan i kha Hindu Muslim temple ah neonak kan va tuah ṭul cuang lo. In el thei. Kha vek kan legal ground kan nei ve mi kha. Cuvek tete kha ki consultation tampi kan ṭul i kanmah Laimi le Laimi lawng si lo, Mirang pawl hnen tampi kan hman thei mi um. Cutikah hitawk ah Southern Baptist, Northern Baptist maw, AG Church maw, zo Methodist, Presbyterian si khalen khami pawl kanmah vek zumnak bang pawl kha kan hman thiam ding kha thupi zet. Cun ah hi caan tawi tam zet ka hmang i tu hi 12:30 kan ti, 12:37 si zo i kan cawl hrih ding i tuisun hi sample kan ti ding i zohṭhim ding fang a si. Cun ah hmailam ah cun nan duh ṭha nan ti sile tam sinsin kan tuah tlang thei mi um. Tu vekin kan ṭulmi, Congregation dang tampi kan um kha, siangpahrang ti ve kan kawm awk thei le ṭha. Kei tla cu ka open nasa, sa ci kap la ka sawm thei tu hi, thinlung te thleng zo ka thei lo. Cu capo cu sala. Thungai kha ka sawm kan tam mai si maw, cun sama ka tla. Falam mi pawl kan kawm ding ka ti ṭheu i. Mah lam ah remdaihnak kha kan hawl ṭul i, cumi kan um tu i kan sinak nek cek ci khal in thil tampi kan tuah ṭhan theimi um ti cu kan hmu cio ding ka zum. Thazaang kan pek awk ṭul cu sin common identity khal kha Christian community as a brother in Christ, a body of Christ kha kanmah common image kha kan tuah sile kan fale te pawl khal in, aw, kan nu le kan pa pawl hmun dang ah kan khawm nan Pathian pakhat lawng kan rian miphun kan si ti kha an theih ding kanmah example kan hmuh ding kha a thupi tukmi. Zingah inn ah kan simmi a thupi tual rual in mibu ri kan cangvaihnak hi a thupi tuk sin ti kha net bel keimah i thunenak ko ca ding sel ti cun a hi vekin, CMFI sawmnak nan ra theimi tampi ka lungawi ngai, keimah hi vek ka hmuh tikah ka lungawi tuk. Sinain tuisan ti cu ka duh muahmah a ngaitu le tawkah teltu zaten Pathian in thluasuahnak pe hram seh. Amen.